Cɛ ner yɛn Nuɛri diaal. Mɔ yɛn ŋa kɛ tham, mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ner yɛn gaat Nuɛri diaal, gua̱n diaal tiathin. Aŋän dɛ mɔ run den tɔndu. Ner yɛ kä Africa, kä Uganda, ner yɛ kä Kenya, ner yɛ kä Ethiopia, dhɔr in di̱i̱t, dhɔr an kɔn Nuɛrä, dhɔr Nuɛrä buynä, ner yɛ kä Libya, gua̱n an cu yɛn thi̱n, yɛn ŋuɛnä, ner yɛ thi̱n, ner yɛ kä Egypt, gua̱n an cu yɛn thi̱n, mi cäŋ kä yɛ jiɛk, Egyptian. Ner yɛ kä America wänä mɛ, kɛ thiaŋ, kɛ nɛy ŋäc yɛn ɛ jɛ thal a ben raar kɛ thiaŋ, min ti̱i̱ ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, min ta̱a̱ kɛ a lot of videos kɛ thiaŋ, kä gɔaa bä kɛ ji̱ Australia, cɛ yɛ ner yɛn ji̱ Australia, kä cɛ yɛ ner yɛn ji̱ Canada kɛ thiaŋ bä. Gua̱th nɛ kɔn diaal ta̱nɛ thi̱n kä America kɛnɛ Canada. Cɛ yɛ ner kɛ thiaŋ kä Europe, cɛ yɛ ner bakä. Ŋuar mi ŋut jɛnɛ, kɛ ram mi ŋut jɛnɛ kä di̱t kɔn te kä Europe, cɛ yɛ lɛr kɛ malä kɔ Europe te ni di̱t bä. Mi ci bɛ rɛc, Golden, Odel Col, mal, mal mi lɔŋ Gatluak Lul, mal mi di̱i̱t mɔ cɛ ŋä kɛ tham. PBY mɔ cɛ kɛ tham. Ram mi ci bɛ rɛc jɛ mɔ kɛ tham kɛ yɛn, ram la bɛ rɛc, jɛ la kɔŋ muc kɛ tham. Kä Facebook cɛ wä rial kä wä rum buɔt thi̱n, buɔt thi̱n mi nan cɛ rial tɛ, cɛ tha̱a̱n rial kä. Bä tha̱a̱n bɛ la wä cɛ rial kä. Tha̱a̱n bi la wä luäŋ ji̱ kumɛ run kɛ muɔl bä wä kɛ kɛ. I will go visit the government office by this week to fix it. A lot of things in my Facebook. They have a lot of things need to be fixed. I find them out today. Everybody, please. I'm not gonna change the page. I'm not gonna delete the page, but they have a lot of changes that I need to do in the page to make the page professional and very nicely. I need a lot of things to do. A lot of changes. I have to connect it with Matt. I have to connect it with a lot of things. So I'll connect them before, but it's just things are mess around. So I have to go in and verify them and check them again. I today work in the library, and then I just try to visit. I will go and visit the government offices today to make sure that I'm in the right track. Because sometimes I do my stuff and ba continue na video ko cɛ lel rɛ kor biɛn, biɛn ma pɛlɛ kɛ. My car was, my video was on the side, didn't open the heat, because if I open the heat, sometimes it's just chasing my voice away, and people saying they cannot hear their voice. But now I just put it in front. I try to put the cool in front, and maybe it will be better. Thank you so much. Yɛn i̱ diaal i̱ cia ben kä ciaŋ live. It's just cutting because of the heat. It's not nothing wrong. I'm telling you honestly, nothing wrong. It's just an iPhone. When you have an iPhone in the heat, iPhone don't take the heat all the time. It's just in the heat time. It's just close himself in the heat, showing you there is a heat. So, bä lar i̱ yɛ wä nɛnɛ, I always come out and speak in Nuer, and I will continue speaking in Nuer. I love my language, and I love my people, and I love my community. So I always speak in Nuer, not because of English, and not because of Arabic, and not because of any language. So, but I love my language, and I love my people, and I love my community. All my community, majority, I say it, majority of the Nuer are Arabic speaker and English speaker. Both language, no Nuer, no Nuer in the land Nuer will say, "I don't know Arabic." And will no Nuer will tell you, like, 1% from Nuer maybe will tell you, "I don't know Arabic." 1% from 99. 1% from Nuer maybe will tell you, "I don't know Arabic." But they understand it. And 1% of the Nuer will say, "I don't know English." Because will tell you, "I don't know English." Even the people who are in Quran, they speak good English. The people who are in various places, they speak English. We Nuer, we know English, but we don't, like, proud of something that, "Oh, I'm proud of this." We're proud of our language as Nuer. We're proud of our language as a Nuer people. So that's great and that's good. And And sometimes some people will thought maybe, or would think maybe, oh, that person don't speak English, or that person don't know English, or that person, why you don't speak English? Maybe you don't have no good speech. Maybe I know English and I can have a good speech in English, and I do know Arabic, and I can have a good speech in Arabic. But I love my people and I love my language. My language is like English. There is no difference between Nuer language and English. The English owned by people who call England the small island. Even the Nuer land is bigger than English, than England. The Nuer land is bigger than England. The England is small island, but he colonized a lot of places, and they call themselves English speaker. That's why you see America, Australia, and then Canada, and then they call them Five Eyes. All Five Eyes, they are English speaker, but they spread. It's like Nuer coming to America, Nuer going to Australia, Nuer being in Australia, Nuer in Europe. It's like that. If the Nuer, if they have a good Nuer now in Europe and they're teaching Nuer language, Nuer will be spread. There will be a language called Nuer spread in England. There will be Nuer English in the United States. If the Nuer continue as a good community and they teach their languages to their kids and they let the kids speak Nuer language and that involve other people who are having intermarriage with them and then speak Nuer, they will have a Nuer language around the world because Nuer, Doctor Gang, God bless him. Doctor Gang, God bless him. The SPLM-IO chairman in, or the SPLM-IO chairman in the United States. God bless him. He put Doctor Gang. I gave him his title, Doctor Gang. He put the Nuer language in a computer, in iPod, in Apple, and then the Nuer English in there. You just go to the Google and you find Nuer. So this is a bless. We have our one son. He did a good job to the Nuer language on the Nuer community. First of all, let me go back to Nuer. Cɛ ner yɛn Nuɛrɛ diaal kɛ wun nɛ mi go̱o̱rä bä lat. Don't get offend. A lɔ yu ci bi jiɛk cuɛ guiɛn a la dɛŋɛ. Dɔŋ te ram kɔ target ni jɛ nɔ, te ram ti kɔ target la dɛ jɛ news. Mi nan cɛ jiɔn nɛ na cakɛ nä rut kɔnɛ. Kɛnɛ walɛ rɛy lëë na thɔŋ mi kɛnɛ walɛ ma wi̱i̱ wa news wa kɛ wä nyɔk jɛ cɛ la ca nan kɛ Bentiu mi nan kɛnɛ wä cɛ la wee yɛ dɔŋ ma yɔm cɛ la wee, ca la bä gɔaa ŋɛn a rut kɔnɛ kɛ duɔr mi cɛ ben kɛ ji̱ kɛ lëë dhal anu ca nan kɛ wee mɛnɛ bin ba kulɛ wä go̱r a tha̱a̱ŋ nath. Te ri di ba la dɔw la rɛ kɛn ba wä go̱r a kɛ wä ta̱a̱ kɛ ŋuan ti kɔw. Ti cɛr mi ca ŋu kura kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan nɛ wä nɛ mi nan kɛ tɔaŋ. Ɛ rɛy lëë ni a nan a thin cɛ rɛy bulä. So ca ku correct ni mi nan ci tha̱a̱ŋ nath ku lɛ la correct information, but cɛ tuɔɔk. But location jɛ nan in cɛ mi cɛ mix mi nan. Duɔ tuɔɔk rɛy lëë na. Dɔŋ kɛnɛ kɛ media na, dɔŋ na ruac kɛ media dɔŋ na mɔŋ. Duɔ tuɔɔk rɛy lëë na. Rɛy lëë na an in tuɔɔk duɔr thin. Rut kɔn rɛy lëë na. Kɛ garɛ lëë na kɛnɛ kɔn ca ma ɛ ja̱a̱ŋ Pariaŋ. Ti ca ma ja̱a̱ŋ Pariaŋ kɛ garɛ lëë na cɛ jiɔ mi nan. Di̱n a duŋ lɛn na lɔŋ kä wunɛ nɛ Nuɔrɛ ba kɛ squeeze ba lɛn na kiɛn ba kɛ mac. Di̱n a duŋ lɛn na ci di̱n a wunɛ nɛ. Ko̱r ma yuɔt mi la yuɔt kɛ na ji̱ thin. Ɛ ko̱r nan tëë kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in thiee kɛ Nuɔrɛ ɛ ko̱r ma yuɔt from Nasir le Pangak le rɛy lɔkɛ ɛ ko̱r ma yuɔt na jɛn cɛ ko̱r ma la bikɛ direct. Wi̱i̱ kulɛ wi̱i̱ ɛn a walɛ ba na kulɛ nyɔk jiök arɛ cia nɛy ti cia kɛ na. Mëë ci lar yi cɛ ŋɛ dan wee ko̱r na la cɔal lɛ darabani wa baka sabakani washtaka. Cɛ jɛn a jɛn ko̱r na tɛ̈r kɛ ɛ ja̱a̱ŋ. La wala pi̱m yɛn burɔ wi̱i̱ nyɛn a yoo ja̱a̱ŋ pi̱m kä pi̱m ni ji̱ jɛn. La wala lär mi jiɛ bä kula yoo ja̱a̱ŋ lär kä mi jiɛ kä jɛ lär mi jiɛ. Jɛn ɛn tɛ pany banɛ wä thi̱n kɔn ya. Ko mi ca jiɛ kɛn ɛn jɛn ko̱r in thuɔ̱ banɛ wä thi̱n kɔn ya. A ko̱r ɛn bɛ wä gulɛ walɛ nɛ ci gɔ̱a̱r ŋä mɛ bɛ wä ciɛ nɛ walɛ bɛ wä nyɔk ciɛ bɛ wä ma video bɛ wä liŋ kä ma mi ci gɔ̱a̱r bɛ wä jɛ. Thank you for your contribution. Nɛ di nyin ŋuan tɛkɛ nyiri gɔw kä wun ti gɔw ti ci contribute kä motivation and awareness nɛ mɛ la jakä ŋä kɛn kä mi lɛ rɔɔdɛ. Thank you so much. Motivation awareness ti lɛ party kɛl mi lɛlɛ mɔ party dɛ. Kä cɛ nhɔk mi thuk duel kɛl kä Nuɔrɛ, nhɔk thuk duel da̱ŋ wan dial kä Nuɔrɛ, kä nhɔk kɛn party na kɔn dial. This is motivation and awareness. Ŋäm ga Nuɔrɛ, ruacɛ kɛ nyi Nuɔrɛ. Ma ti kɛ du Nuɔrɛ, cieŋ cieŋ attack, cieŋ nyana bi kɔn jakɔ ban ka kɔn di. Because sometimes ram ti ka opinion dɛ, a den tɔaŋ di ram di lɛli mɛ lɛli mɛ. That's opinion. Cɛ dɛ ka kran. Ɛ ŋu caŋ lɛ lar mi diö ni ran. Ram dee ŋä nyier kɛ wä kɔ wä nhiam tɛ ram dee ŋä nhɔk kɛ wä nhiam kɛ ram bi ŋä com. Cɛ dee ka thin. Kɛ bä tekɛ nyiɛɛr kä bä tekɛ nhök. Cä lun ni wä nɛŋɛ ni bä gaar no. Cä lun ni wä bä gaar raan personal raan dhɔaarɛ mɛnɛ. Ɛŋa mɛnɛ moc ɛŋa attack ɛ wä raan dhɔaarɛ mɛnɛ no cia bi jɛ kä ŋa. Bɛ ŋa attack personal ba kɔn naŋ personal kɔn jɛ ram. Jɛn diɛ lar yɛn ɛnɔ. Ko̱r nan ci tuɔɔk mi ca gal in ca kä ma ja̱a̱ŋ. Kuɛl kuil pɛl ja̱a̱n mi kɛn pɛl kɛ. Ca tha̱a̱ŋ gan leen ca wä jiök kɛn nɛnɛ ni nak kɛ yiëk bul. Mi ca wä go̱r nɛ gar leen ca wä jiɛ cikɛ gar bul ti nak kɛ nak kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä ɣɔk wä kɛ ɣaar gar bul. Congratulation bul col kɛ ya. Raan mi gɔaa lel cɛ mi gɔaa lel kɛ community la kam kɛ jɛ lat yɛn. Bul col kɛ ya. Congratulation. Bul col kɛ ya. Congratulation. Ci ɣɔk gan muɔr kɔn ca pec. Ci kɛ wä luɔc jɔw. Bul col kɛ ya. Congratulation ŋuani bul ti kɔn ca diɛ nyɔk mat. Kɛ gaat manɛ kiɛn ca ɣɔk ɔ tɔ ca kɛ wä nɔ according to the message. Din cuŋ a liŋ wrong according to the message in ci ben kä ŋa. Wä ɣɔk ca kɛ wä ɣaar a gar a bulä. Congratulation. Mi cɛ tuɔɔk kɛn tuɔɔk nani ca kuɛn a jäŋä. Cɛ liŋ ni kɛ liɛŋ ɛmɔ. Congratulation kɛ gar a bulä ti kɔn ci cuɔ̱ŋ kɛɛl a gaat manɛ kiɛn a lee. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiök cɛ ŋɛ dan tɛɛk a bul. Tɛɛk a bul. Ti tɔ nuɔrä ti ŋa̱c kɛ bul nuɔrä kɛ bul ti ci lɔ jiɛn wä yio̱w. Tɛɛkɛ dɔk ti ci tɔ cuŋ tɛɛkɛ dɔk ti a lɔ jiɛn naŋ yio̱w. Tɛɛkɛ lak ti a lɔ jiɛn naŋ yio̱w tɛɛkɛ lak ti cuŋ kɛɛl kɛ nuɔrä. Tɛɛkɛ lɔw ti cuŋ kɛɛl kɛ nuɔrä kä tɛɛkɛ lɔw ti ca lɔ jiɛn naŋ yio̱w. Tɛɛkɛ ji̱ kɛn diaal ti cuŋ kɛɛl kɛ nuɔrä tɛɛkɛ ji̱ kɛn diaal lɔ jiɛn naŋ yio̱w. So kɔn diaal ɛn thok duël kä kɔn tɛɛkɛ ram kɛɛl mi ca lɔ jiɛn naŋ yio̱w. Cɛ dap kɔn amandan kɔn diaal canɛ bi la ruɔy kɔn diaal canɛ bi la nɛy ti kɔn ca la bi nɛy ti jiɛc. Cäŋ nɛ gaat wurɛ min cɔalɛ Isaac da̱ŋ wä rɛw kɛn diaal kä kɛ la ruëë. Gaat Isaac da̱ŋ wä rɛw kä kɛ la ruëë kɛn diaal. Cu kä kɛ la ruëë kɛn diaal. Cu Benjamin kä ruaadɛ jɛn cu la ruëë mi bi ruëë mäni Egypt. So ŋäc kɔn ɛ history mɔ kɔn diaal. Ɛn wä nɛ gaat da̱ŋ wä rɛw kɛn diaal kä kɛ bä la bi ruëë kɛn diaal. Kä cɛ kɛ da̱a̱k kɔ jɛn Isaac. Mäni gaat in di̱t kiɛn. The same thing kä David kɛnɛ gaat man. Kɛn diaal ɛn gaat man da̱ŋ wä rɛw. Ɛn David ɛn dhol mi tɔt mi kui̱ ni jɛ rɛydiɛn kä cuɛ bä la ruëë. Ɛn David ɛ dhol tɔ kui̱ ni jɛ rɛy gal manɛ diaal kä cuɛ bä la ruëë. Ruëë cɛ wee ca wen ɛnɛ gal ɛ kɔn diaal ɛ banɛ gɔw. Kɔn diaal ɛ bi thuk duël ɛ kɔn diaal ɛ bi gɔw ta ɛn bul tekɛ ni di jiɛ rɛydiɛn kä tekɛ ni di gɔw. Ɛn ɛ kɔn diaal ta ni di gɔw ta ni di jiɛ ci bul in gɔw cikɛ jɔɔy ca rɔ mar gan manɛ kiɛn ca wä gan manɛ kiɛn ca kɛ wä nɔ. Bul tɔ nuɔrä, bul in nhɔkɛ nuɔrä, bul tɔ cap nuɔrä. Ci lɔ jiɛn cɛ jiath kɔ ca gat manä kiɛn ca kɛ nä ca gat manä kiɛn ca kɛ lorä kɛn. Congratulation. Ama duŋ kueth thi ram ca kueth cä kɛ yɛn bul mi bä lar yɛ liɛŋ a jɛ riɛt bɛ lar yɛn bul riɛt mi wä kɛ yɛn bul. Thi ram ca kueth. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ thi ram ca kueth cä ŋɛ nɛ ŋɛ dee kueth kɛ ŋä. Cä ŋɛ nɛ ji̱n ba i̱ kueth. Bul cɛ dee kɛn ca yɛ kueth ba yɛ kueth ram ram bi rɔ jiɛ bɛ yɛ kueth. Ɛŋu ca yɛ dee kueth ma yɛn a tieŋ yɛn kä bum yɛn kä luaŋ a duɔl ɛn ma ba yɛ kueth ram kä cɛ lot ɣöö cia jiɛ. Kä cɛ lot bia dun a thileet kɔn ni nɛ cakɔ lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. No, cɛ jɛn. Ka yɛ lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba yɛ kueth ram kɛl mi lɔ jiɛ cɛ lot ca yɛ kueth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ba yɛ kueth ram kɛl mi ci lɔ jɛ jiɛ mi kueth bul bɛ te thin. Ram mi kueth lak bɛ te thin, ram mi kueth ji̱ käny bɛ te thin, ram mi kueth ɛn ran bɛ te thin. So ɛn wä ca tekɛ social media ba yɛ kueth yɛn bul. A ram kɛl mi kui̱ ciaŋ bul kɛ ram kɛl mi bol derɛ bä ran dɛ gat bul kueth. Ni leth derɛ bä ran dɛ gat leth ni kueth. Ni a dɔa derɛ bä ran dɛ gat dɔa kueth. Ɛn ran derɛ bä ran ni gat jiök derɛ bä ran dɛ gat gat jiök kueth. Gat ja̱ derɛ bä ran dɛ gat gat ja̱ kueth. Cɛ lun ni wun nɛ mi lɛ a jɛ lɛ nɛn. Ɛ ram mi na nin mi puɔth nyal. Ɛ ran mi mɔ nuɔɔr mi ci tɛɛ Gambɛlɛ. You see, ɛ dhol nuɔrä. Cɛ lɛ ca dɔ̱ŋ bi lɛ wä dhol jäŋä kɛ dhol mɛt ɛ dhol nuɔrä. Raan dee ji̱ kueth kä cɛ puɔth ni nyiman. Raan dee ji̱ kueth ɛ raan kä dee ji̱ kueth ram ci maar ji̱. Bul mi wa̱a̱ wä kueth cuɔ la ka̱p ni wä kɔn bul mi ca kɔ kueth ca kɔ jiɛk kɛ la kɔn bakɔ jiɛk ri nuɔrä, nuɔrä ca kɔ lo̱o̱k kɛn. Nuɔrä ca kɔ cieŋ jiɛk kɔn bul nɔw. Nuɔrä ca kɔ lo̱o̱k kɔn bul. Tɛkɛ nyimaar mɔ cä kulɛ kɔn jiɛk video lɛ kɔn jiɛk. Ni nyimaar pany. Lat i̱ yɛ tuɔk nyimaar pany. Ɛ ciek bulä. Cɛ kɔn jiɛ ruacɛ kɛ video dɛ jiɔ na kɔn bulä kɛ ɣöö cakɔ lo̱k kä community cakɔ rɔ nɔa nɔ ka yɛ lo̱k. Thil ram mi ci lo̱k yɛn bul, yes, bɛ tekɛ group ma jiɔ yɛn bulä jiɛ yɛn ba kueth nɛ diɔk nɛ ŋuan. Yes, bi na rɔ group a wä bulä jiɛ kɛ. Lakin cia jiɛ bia nyuɔn na wä garɛ yɛn bia moc ni kɛ wä jum lɔrä. Yɛn kueth ni kɛ lɔrä. Bul thil ram mi lo̱k yɛn. Kä bul cɛ bi kään ca yɛ kueth. Nɛ ŋän dɛŋ cɛ bi kään ca kueth. Ba ŋä thurɛ ŋän gɔɔk cɛ na jiɔ jiɛ jɛ ko cɛ ŋa̱c ni wä cɛ wä kɛ public. Ba kueth, ba wä dɛn tɔaŋ ram mi jiɛɛr, ba wä dɛn tɔaŋ kui̱ ŋɔa, ba wä dɛn tɔaŋ ɛ cam ji̱, ba wä ŋa̱c dɛn tɔaŋ ram tënɛ, dɛn tɔaŋ ɛ cuer, dɛn tɔaŋ ɛ mɛnɛ. But mi ŋa̱c rɔɔdɛ ci ŋän ɛ cuer bä ga̱a̱, no. Cɛ bi gaa bi ki̱i̱n ɛn bä dɔl ɛ jɛ bä ja̱p kueth ɛ ŋuɔ bɛ yuɔr kɛl. Mä ci lɔc jiɛ bɛ yuɔr kɛl ɛ ma kɛ duɔk kɛ thok Nuɔrɛ mi di̱i̱t bɛ yuɔr bɛ moc kɛ ma tɔt bɛ bi lɛ wä niɛn kɛ jɛ. Bɛ yuɔr bä tɔt kɛ thok Nuɔrɛ bɛ lar kɛ thok Nuɔrɛ kɛ thok ji̱ pa̱a̱ŋ gaa kɛnɛ ciëndu bɛ lar nɛ ma thok ciëndu kä ji̱ käny kɛnɛ thok ji̱ pa̱a̱ŋ gaa kä ji̱ kɛ thok la kä ji̱ thirɛ bɛ lɛl ɛ ma bɛ naŋ naŋ kɛ jɔk mi nɛ bɛ wä yath ni puɔ̱nydɛ bɛ ŋa̱cni wä wɛ kɛ dɔɔr rɛ bɛ wä yath ni puɔ̱nydɛ. Kɛ wä mä ca bä dee kuɛth ji̱ raan ɛ gaa warkɛ kuɛth ji̱ la ciɛ la ŋäc ɛ kueth la wi̱i̱ ca ŋäc after long way. Ɛ wä ca ŋä kuɛth kä mä ca yi kuɛth yɛn ci kueth rɛ pa̱ny lak yɛn ca kueth kɛ kueth ŋä kueth di bɛy ni kat rɛ la dɔal ni kɛ kueth ŋa jɛ kueth. Ti la kueth kɛ lak la nɛ ni kɛ män ka wä rɛ la kueth kɛ ba kueth kɛ kueth mɛ muny muny mɛ gɔaa la dɔal ni ŋa jɛ wä kueth. Ba cɛ nyɛ dee ben ŋä raar. Amäni ciɛ dup ɛnɔ ba di la duɔl ciɛ dup di ŋa̱c nɔ ka duɔl lar kɛn ciɛ dup ca ku lar kɛn. So all those things ɛn a community tɛkɛ ni ti ŋa̱ckɛ wunɛ ni ba na kueth di kɛn. Yɛn Bul mɔ ɛ kueth. My advice to you kä my message to you, yɛn Bul nɛn a wɛ kä community Bul, Bul Col Gɛ̈ɛ̈ ba ɛ kueth cɛ ca ɛ bi kueth. Kä raan mi kueth ɛ ji̱. That mean you have something. Mä go̱o̱rä kä bia maar yɛn jɛ bi kueth ram kä bia kulɛ ruac mi ca yɛ kueth. Nɛ ŋɛ dɛŋ mi ca yɛ kɔn kueth yɛn Bul cɛ kɔn gak kɛ yɛ. Yes, dee gak bä gak kɛ bɔlɛ kɛl mi ca gak kɛ bɔlɛ ciɛ kueth ci mi ca ŋä kueth bɔl kɛl kä derɛ kä Australia. Cɛ gak kɛ jɛ lap jɛn. Cɛ lar jɛ kɛ jɛ lar jɛ. Ɛn bɔlɛ kɛl ɔ bɛ lar nyin kɛ di bä lar jɛ. So ba wä ba Bul ni walɛ kɛ wä Bul da̱ŋ ŋuan Bul da̱ŋ dhi̱i̱m mi a kueth kɛn bä wä Bul. Mɛ a kueth Bul lee bä mɛ a kueth lee da̱ŋ diɔ̱k ci mi la kueth ŋa ma lee ŋuan a bol ka dɔɔk ya kueth. Kä ciɛ kɛn dɔk diaal ma rɔ kɔn ka di̱t ji̱ kam dee ba kɔn ka di̱t ji̱. Ci kam dee ba kɔn dee ma lual. Ci kam dee ba kɔn ɛ wur in cɔal ɛ Joseph dee ma lual. Ci kam dee ba. Ci kam dee ba kɔn ɛ wur in cɔal ɛ Gatang Col. So all those things tɛ thi̱n community cɛ kään. A ci gak raan cäŋ nɛ lak ba kueth kɛn bɛ la kueth mɛ la gak ɛ ko̱r ya. Bä raan kueth ɛ ko̱r ya ŋä yɛn maar a kɔn jɛ ya maar mi di̱i̱t mi wa wä cäŋ kɛl ma temi jiɛ mɛ lar jɛ kuc wä ŋä jiök Gatɔaŋ. Ci ŋä lar mɛn ɛ bɛ ŋä cɔl ni ciöt ɛ Gatɔaŋ bɛ jiɔ ɛ gat wɛa. Mɛ jiɛ mɛ lar ɛ puc tɛkɛ yaŋ mɛ dhor mi bia nɛn mi jäl kɛ cokɛ. Ɛ bɛ lar yɛn wär bɛ jiök ar ɛ gat wɛa cɛ duer duer jɛ nɛn. Cäŋ tɛkɛ politic tɛkɛ ti cɛ dee lar kɛ ti dee lar bä tɛkɛ lakin I know kapɛ lɛpä. I know lɛpä kapɛ jɛ dee cok kɛ wä nɛnɛ. Kapɛ kɛ ma dieth. Ba tɛk ti kapɛ kɛ lɛpä ti la cä la yuɔrä. Ti la lɛl ni kɛ kɛ politic kɔ bä ga̱a̱c jɛ kɛ politic kɔ politic ni ŋut rɛ ga̱a̱c kɛ politic. Mɛ ya ga̱a̱c kɔ ni jɛ gat ruac kɛ politic bä la politic bɛ jiök gat ruac ni ciɛ dui̱r ciɛ la ni jiɛk nɛn ciɛ dee la dee nɛ bɛ lar jɛ nhiamdɛ. Cäŋ a gua̱a̱r dee ga̱a̱c kɛ jɛ dee jiök gua̱a̱r ni ciɛ dui̱r ni gua̱a̱r tɔŋ dee jiök tɔŋ dui̱r ni ciɛ dui̱r. Dee jiök ni ciɛ dui̱r kä cä rɛ bi lot kä can ga̱a̱c thi̱n ni ciɛ lo̱k. It's me kɛ cä la raan. So mɛn ni ji̱n bä nɔ. Yɛn gat rɔ Bulɛ mi cakɔ yɛ miɛt kɔn Nuɔrɛ diaal kä ŋuɔ kä diɔk mi cakɔ yɛ miɛt ci kɔn kɛ Nuɔrɛ kä ŋuan cakɔ yɛ miɛt, cakɔ yɛ miɛt, cakɔ miɛt ni yɛ kɛ wä lo̱k yɛ nɔw. A raan cɛ lan kä ti nyin ŋuan kä bɛ nyɔk la dɛ message mɛ yɛn gat rɔ Bulɛ. Cakɔ lo̱ŋ ni yɛ. But la wi̱i̱ ni kɔn ko raan mɛ rɔ li̱cɛ la wi̱i̱ bi gar nɛn gar lä ni ŋu gar ŋu gar duŋ tɛm kɛl pɛny gar ŋän caŋ dɛ puɔ̱t gar. Gar ŋu duŋ tɛm kɛl pɛny gar caŋ lɛ lɛ gar ŋu ji̱ ram ni jiɛ wi̱i̱ jiɛ ŋu ji̱n cam jiɛ ŋu ni guul a kueth a gar cam jiɛ mɛ tɛm bi lɛ kɛ rɔɔdu. Ni guul a kueth ji̱ kä cɛ kueth kɔ ji̱n cam ji̱. Go̱o̱r ni bi rɔ luäŋ ɛ jiök gat dee gat rɛmɛ ji̱n bi riac luäŋ ji̱n. Ɛ gat rɛmɛ ti nɛn bi riac luäŋ. Kä ji̱n tɛm tɛ dɔŋ ji̱n bi gɔaa ni ji̱ rɛy gan. Bɛ ilat ti jiɛ bɛ i̱ jiök guɛy yɛn guɛy nɛ guɛy nɛ jal ji̱ jal mi luäŋ thi̱n nɛnɛ. Di la raan ji̱n kä cäŋ kɛl bi lɔ la raan. Kä cä lun ɔ mi kueth ji̱ lo̱w ji̱ now. Kɔn mi kueth kɛ yɛ gak nak kɛ yɛ cakɔ lo̱ŋ ni yɛ lɔw now. Kualɛ lɔw sɔr cakɔ lo̱ŋ ni yɛn Bul. Ɛ run ba lɔw kueth ɛ mɔl ba lak kueth ɛ mɔl tiɛ tɛk gat mi kɔn jiɛ kueth ɛ lak. Ka gak kɛ jɛ gat mɔ dhol ji̱ kany kuɔ jiɛ kueth ɛ lak ɛ wala ɛ lak ɛ ti kɛn diaal ji̱ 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 rɛ kɛ makrɔthin. Gaa wäär kɛ nɛ lak ji̱ pan gak ji̱ pan gak kɛ makrɔthin nɛ lial kɛ mɛl lial mɛn cuɔ jiɛ kueth ɛ. Cuɔ biɛt cuɔ rɔ pal piny. Ja thin ŋa̱t ram a te ni piny. Mëë ci duɔ̱ɔ̱r bɛ gɔaa jɛn go̱o̱rɛ cuɔ̱ŋ go̱o̱rɛ kuäärä go̱o̱rɛ lak cɛ kulɛ jiɔ ma lak ti bi kulɛ bä go̱o̱rɛ ɛn gak ɛn pan ci pan gak, sorry. Ɛn ci pan gak ti bi kulɛ bä go̱o̱rɛ walɛ ti kɛ ni pan gak te kueth cäŋ ɛ dan te kueth. Ɛ bi leth ni ku dɛm cäŋ ɛ dan kɛ ci pan gak ti ɔ kiɛn biɛt biɛt. Cäŋ jɛ yɛn ca kueth ni ci pan gak ɛn la nɛn ti jiɛk pan gak cɛ jiɛ wä kɛ la la ni jiɛk pan gak ku kɔ bap kɔn diaal ku ta kɔn ni kɔ ku bɛ te ram jiɛ kueth lɔcdɛ kä mëë kueth ɛ ka ɛ gɔ ka gak ɛ jɛ ka bɛ nhial bɛ bi jiɔ wala ji̱n. Jiɛ yɛ Clubhouse ka bi jiɔ ji̱n wala ku kueth ku kueth ku kueth ci pan gak gɔ ci pan gak ri gɔ from gak wä to lakini dee kueth kɔn kɔn na ka bɛ nhial cuɔ dɔl ɛ jɛ piny. Cuɔ te piny kɛ ŋa̱c jɛ wä di ɛ ŋa̱c jɛ bi gua̱a̱r ɛ ben bɛl ɛn ɛ käp kɛ raan mi ji̱n patient jɛ lɛn ɛ käp ram ɔ mi cɛ lar ɛn ɛ yɛn ɛ jɛ. Ɛ cia duŋ kɛ wä tɛk ɛ rɔal mɛ rɔl yɛn ɛ piny ni päl rɔ piny. Ci yɛn Bul mi cakɔ yɛ miɛt. Cakɔ yɛ ti jiɛ. Please ŋa̱c jɛ yɛn ka Nuɔrä. Kä biala nɛ nyi Nuɔrä. Yɛn ka Nuɔrä. Kä nyin Nuäärä bia cakɛ bi la tia jɔɔr bakɛ la tia ni thi̱n bɛ yɛn Bul. A cäŋ bia dun nɔan bä ŋut ɛ bakɛ la tia ni thi̱n bɛ yɛn Bul bɛ yɛn a Bul cɛ ri mɛ cɛ kɛ wut Bul mi kɔn ruac cɛ wä yɛn wa guic ri Bul in jiɛ. Lo̱k Bul in gɔw ciakɛ ni. Exactly ruac mi gɔaa lɔŋ guic ni Bul in jiɛ. Canɛ Bul in gɔw canɛ kɛ ni. Guic ni ka ni ji̱ käc ni jiɛ canɛ ji̱ käc ni gɔw yanɛ kɛ ni. Guic ni lɔw tin jiɛ canɛ lɔw tin gɔw yanɛ kɛ ni. Let us be patient. Kä guɛy ni lɔw tin jiɛ, guɛy ni ji̱ käny ti jiɛ, guɛy ni Bul in jiɛ, guɛy ni ram mi jiɛ kä bi tiw guɛy ni jɛ. Ɛ mɛnɛ dɔk tɛkɛ dɔk ti jiɛ kä tɛkɛ dɔk ti gɔw, mɛnɛ lëë tɛ lëë ti jiɛ tɛ gɔw, mɛnɛ lak tɛ lak ti gɔw tɛ lak ti jiɛ. Guɛy ni kɛ kɛ nyin ni gɔw. At this time is time for us, so banɛ ŋɔa banɛ kɛ liny kä social media. Ɔk mi nan ca kɛ naŋ kä ca na ya kɛ na ɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ kulɛ bar ɛ ja̱a̱ŋ kɛn bi kɛ dɔŋ ba kɛ wä lëk duɔ̱p ɛ Bul. A dɔ̱ŋ ba kɛ wä jakä wä ba kɛ pal wä kɛ Bul kɛ wä ca Bul wec kɛ Bul kɛnɛ kiɛn. Yɛn a jɛ bia kul ŋa̱c wä raan mi cɛ rɔ pal piny la dee luɔk ɛ däman. Mɔ yɛn a kɛ tham. Wec kɛ Bul ŋa̱c kɛnɛ wä Bul kɛnɛ kiɛn. Ca na wä na kɛn mi kɛn kul a luny jɛ wä yakɛ bɛ päth ɛ Bul. Ca kɛ nä na bä Bul. Ca kɛ bɛ päth ɛ Bul ca wä ɣaar kɛ kɛ ca wä ca kɛ nyɔl lui̱. Ca kɛ nyɔl lui̱ ni rɛy leen ɛ ɣɔk. Ca kɛ luɔc ni rɛy leen ɛ rut ɛ rut kɔn ɛ ɣɔk. So kuɛl ɛ guil kɛ wä dämuɔɔr ɛ dämuɔɔr. So ba bɛ lar ɛ nɛy ti kɔn ca wä kɛ päth ɛ kɛn ŋuan ɛ Bul ti kɔn ca wä kɛ päth ɛ kɛn kɛn ɛ ŋuan leen ti kɔn ti ci wä kɛɛl ɛ ɣöö cɛ gɔaa loŋ ɔ ca wä kɛɛl. Mɛ cɛ kui̱ kɛ mi̱th ɛ message ben ɛ message ti ŋä mɛ cɛ tëë mɛ cɛ kui̱ kɛ rep thi̱n mɛ ka yɛ liŋ ɛ gɔaa message bia pälɛ kɛ, but message ci ben kä ŋä bɛ kä ŋä wä nɛnɛ ŋɔa ca kɛ wä ɣaar. Ɛ garä Bulä kɛnɛ garä Leni ti kɔn ci wä kɔr wä ti kɔn ci wä kɔr nɛy ti kɔn ca na na kɛn. So congratulation, Bul community mi cia lɛl jɛn gonɛ kɛ yɛ kä jɛ la wi̱i̱ nɛ kɛ yɛ kä jɛ la gor nɛ kɛ yɛ kä jɛ la wek kɛ na kɛ wi̱i̱ dun wi̱i̱ ko mi tɛkɛ mi tuɔ rɛy Bentiu. Gor kɛ bakɔ yɛ nɛn cie mi cakɔ yɛ nɛn. Gor kɛ bakɔ yɛ la nɛn kɛ mi tɛ mi ci gaat Bentiu cɛ kɛ miɛt. Binɛ ŋa̱c wä bia kä luä ma bäkɛ kui̱ ja̱a̱n ma mɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdun bia rial kä yɛn Bul kä bia luɔ̱ŋ kä kɛ ni yɔ bia luɔ̱ŋ 100%. So jɛn dee lar yɛn ɔ jɛn bɛ ŋära bapɛ jiɔni yɛn mi nan in cɛ lat nan cɛ thar bɛ jɛ tɛ mi tɔt mɛ jiɛ thin mɛ ram ɔ ciɛ kam ŋä ma mɛ bɛ duir kä biɛ duir jɛ ram mi nan in ciɛ kam ŋä. Ɛn wä nɛnɛ garɛ ɔk ca kä luɔ jɔw kä nɛy ti kɔn wa kä luɔ jɔw ŋuan a gaat Bul ti kɔn ŋuan a gaat Bul thin. Mɛ tɛkɛ message dee diɛn mɛ ci mɔ guadɛ kä biɛ lɛ go̱rɛ walɛ. Biɛ lɛ nyɔk kuën ŋä mi wa bɛ raar bakä ni walɛ. Bɛ lɛ bɛ nyɔk kuën ni ti kɔn in ti jɛnɛ ti kɔn te kä Africa. Ku jiram ni jiram te kä America mi ni ɛn bi video de biɛ la follow. Ni ciaŋ biɛ la gui ɛn walɛ mɛ, Wednesday, la bi wä kä kɔn wä ni mɛ kä America. Forgive me, Wednesday cäŋ di ran gɔr jɛ ŋä wä ni mɔ cɛ rɛ ma cäŋ kä 3, I believe cäŋ kä 3. If I didn't mistake it, cäŋ kä 3 kɛ cäŋ kä 4, if I didn't mistake it. But the Wednesday, ɛ yom arba. Biɛ ko gui wä ni mɔ yom arba walɛ mi. Let me make sure the gwela watch the ko tɛ kɛ charge. Bia pälɛ kä. Min kɔ ti ti a lɛl technology ti. Wä na wunɛ ŋuan ti lar kɛ thin bia pälɛ kä. La wi̱i̱ duɔrɔ jɔl kɛ guey bi duɔrɔ nyɔnɛ guey guan an wi̱i̱ jɛ thin ko kulɛ tekɛ ta kit mi gɔaa. Ko wä na cikɛ te ti ŋuan ti lar kɛ. So ti ŋuan lar kɛ, kɛ ti ŋuan car kɛ jɛ yi tekɛ nyin cieŋ, tekɛ nyin cieŋ ti ci nɔ an ti guey yi ti di lar kɛ jɛ yi cieŋ ba. Walɛ on 3 cieŋ kä 3, walɛ mɛ cieŋ kä 3. Ma jɛ yi cieŋ la jɛ yi cieŋ te ti nyin ŋuan ti ci ben thɔŋ mi kɛ ti te wänɛ mɛ cäŋ 4, cäŋ 4 kua ti thin kä Africa, yes. A cäŋ kä 3 kɛnɛ kä America kɛ thiaŋ. Ti ŋuan la nuɛn kɛ kɛnɛ wänɛ mɛ ti ŋuan bikɛ nuɛn kɛ ji̱ bi lɛ kui̱n wänɛ cäŋ kä kɔ kä America cäŋ 3, thank you. Kä kɔ wänɛ mɛ la ni yɛ thok wänɛ mɛ kɔn busy nɛ wä walɛ mɛ wänɛ dhɛ la wi̱i̱ caŋ i̱ wä wi̱i̱ lät. So kɔn in cäŋ puɔ̱ny ni ci nɛ kɛ la käp ni cäŋ bilɛ. Mi pay kulɛ ben diɛ kul ŋa̱c ɣöö duel bɛ yuɔr piny kɛ kara bɛ kɛ nyam aŋu. Mi yɛ set kɛ on 15 bɛ on 15 takɛ bil bɛ kä lɛ ri jɛ bɛ ka lam. Ɣöö on 15 tɛkɛ bil mɛnɛ, on 30 tɛkɛ bil mɛnɛ, on 10 tɛkɛ bil mɛnɛ, on pa yuɔr a thur bil piny on 6 lɛl mɛnɛ. Ci nɛ kulɛ set ŋäc ni kua bilɛ. Ŋa̱c kɔn nɛ bilɛ ɛn ɣöö nɛ cäŋ biɛ päri mambär biɛ kä walɛ mɛ jɛ ba cäŋ mɛnɛ ci nɛ ya diɛ thin ba pek ni ɣöö yɛ ba. Kɛ ɣöö wänɛ mɛ dhɔra mɛmɛ lɛn na pek na kɛ ɣöö yɛ ba cɛ ba biɛ rɛl lɛt. Cɛ ba kap kɛ ni yop ji̱ mɛ kärɔa kulɛ kap na. Nɛ latdɛ mɛ ŋa̱c jɛ nɛ ji̱ mɛr kɛ mɛ ti ŋuan. Ji̱ Western world kap kɛ ni yop ji̱ mɛ kɛ ɣöö bi tekɛ ciɛk jɛn cäŋ kɛn lan ciɛk kɛ cäŋ kuën kɛn kɛ cɛ rɛ kɛ cäŋ tɛth lɔaac kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ bi tekɛ ciɛk. Bi tha̱a̱ŋ dhuruni bikɛ rial kä bi thur bi lopi, bi thur bi lopi kɛ gath. Bi tekɛ mɛ tɔt mɛ yur thok. Bi te ti nyin wan ti lɛli at the time bi te dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr. Mɛ moc kɛ duɔɔr bɛ te ram mɛ ci promise. Mɛ goro bi moc kɛ rial kɛl bɛ wala ni yom jimɛ ko yom jimɛ jɛn cäŋ kuak remember la Friday. Jɛn cäŋ kulɛ holiday kɛn in kuak remember ba. Cäŋ nɛ Sunday mɛ. Lɛ na thiŋ la däkɛ Sunday sometime yom la däkɛ jɛ. Sunday la kula te kɔn ka Africa la burkɛ bi. Ɛ Sunday bi ɛ bol wa kɔ käm na nɛ Sunday. Wänɛ bɛ ka wänɛ Friday car wä mɛ liɛm. Ka wänɛ Friday bi gor kɔ nɛ ciɛk. Ca kɔ mi liɛm ni lec ka wänɛ liɛm wänɛ Friday kɛ ciɛk. Ca kɔ mi liɛm ni lec. Liɛm nɛ ni Friday bɛ cɛ cay mɛ yay la kɛ Thursday liɛm ni Friday kɔ bɛ la Friday ni. Jɛ la liɛm kɔ nɛ jɛ ni ŋa̱c kɔ. Cäŋ kɛl ŋa̱c kɔ ba lɔŋ Friday cäŋ ciɛk ni. Cäŋ kɛ kɔ jɛn cäŋ yaw kueŋ wi̱i̱da mi la jiäk ni yɛ wä jɛn cäŋ thuɔ̱k ni kap kɔ. A raan ci kui̱ ni wä nɛ ŋä la pal ni kɛ ruëë kɛ nɔ ta̱wä kɛ ni kap wä ni ya käp. Ɛ yɛ kɛ Monday mi la lo̱c la wi̱i̱ guɔ̱r mi wi̱i̱ lät la wi̱i̱ guɔ̱r ciɛ la nhɔk i̱. So la jäl i̱ guɔ̱r gɛɛr i̱ thurbil wi̱i̱ kɛ rɔal ŋu kɛ ŋu ciɛ nhɔk i̱ ca i̱ bɛ yo̱c la Monday wä yɛ ba la Monday bi gar gar ci Monday lɛ ni ben gar. Gar jay ni gar ci Monday ben ni di ko la lɔŋ kɛ Sunday. Gar jay ni gar ci Monday ben. So ɛ jɛ dee lar yien ɔnɔ ŋän baba bɛ juni mi nan ca lar gar bulä. Ɛ mɛ gɔaa lɔŋ. According to message ben kä ŋä mɔ ɛ ŋä kɛ tham. Mɔ cɛ ŋä kɛ tham baba lar yien mi nan ci tuɔ wä run rɛy Bentiu. Kɔ ni news gɔaa ci tuɔ tuɔ thin bɛ noŋ cɛ rɛ kɛ guadɛ. Tɛkɛ ram mi ciɛ gɔrä kä bɛ lɛ wä nyɔk wec tɛ pac mɛ tëë mɛ lɛ rɔ kɛ Jubɛ kɛ tëë mɛ lɛ rɔɔdɛ kä diɛrɛ rɛy Jikäny kɛ tëë mɛ lɛ rɔ rɛy Lɔkä kɛ rɛy Lɔkä. Diɛw jɛ dɔŋ dee kɛ tekɛ mɛ tɔt mɛ rɔk rɔk. Kɛ kɔr juɔkä mɛ mɛ. So dee kɛ tëë mɛ dee tuɔ lakin ma bo̱ dhɔl jɛ ni wɛɛkɛ wɛɛ rɛy Lɔkä wɛɛ lɔ wädä. Ca lar ɛ Nyandɔw ci Nyandɔw cɛ kuën kɛ kuën mi gɔaa mɛ very clear. Ma bo̱ dhɔl jɛ ni wɛɛkɛ wɛɛ rɛy Lɔkä wɛɛ wädä. Cɛ lɔ juɔc la rɔkä. Banɛ rɔ bɛnɛ cɛ kɛ nɔth. Ma kɛ lɔ rɔ ku yala kɛ wä ba na na ma bor cɛ lɛ lɛ du ma bor. Ko ma bor cɛ na nɔth ni kɛ video yɛ lɔ bɛ wä na ba rɔ na yɛ lɔ. Cɛ lɔ cɛ kɛ nɔth. Mi wa naŋ lɔw garä Lɔkä la ŋuan Lɔkä ti kɔn in te ri cieŋ mi wa naŋ kɛn kɛ nuɔ gɔl tekɛ kɛ mi te diɛn mi liɛp kɛ kɛ ma bor. Tekɛ ma sec jɛ diɛn ma ba lar ma bor an kä cɛ lɛ lɛ riɛ ma bor nɔ. La guan di ni ma bor dhɔl. Cɛ na nɔ pi ba rɔ bä nɛ. Ma wi̱i̱ lɔw a kui̱ kɛ lɛn nɛ wi̱i̱ lɔw a kui̱ kɛ naŋ. Ɛ ca liŋ a kɛn gɔaa mi wee lɔw wä na ca nɛ ma bor dhɔl bi bɛl. Ɛ ma bor dhɔl ɛ ŋun ɛ gaat ɔ kɛn ma ka̱n a rɔ wuc ko cɛ na jiɔ bɛ yɛ na. Dee na rɔ nɔan. Ko ran mi cɛ jiɔ bɛ yɛ na bia du nɔan. Dee gaat dee kä nɔan. Dee man dee rɔ nɔan kɛnɛ gaat dee ŋɔa dee kä wuc ko cɛ na jiɔ banɛ rɔ bä nɛ. Cɛ lar very clear. Ɛn ɣöö yɛn garä banɛ rɔ bä nɛ. It's very clear. Nothing joke on it. Thilɛ joke mi te thin. It is very clear. Ɛn ɣöö cɛ garä jiɔ ɛ banɛ rɔ bä nɛ. Cɛ jɛ. So thilɛ joke. A jɛn wä nɛnɛ ŋa̱c nɛnɛ jɛ wä nɛnɛ cɛ kɔn jiɔ banɛ rɔ bä nɛ. Jɛn kɛl ni banɛ kueŋ wi̱i̱ nɔ kä yɛ lɔw. Bɛ lɛr yɛ wunɔ, bɛ jɛ bi mal kɔ bɛ ti kɛl, bɛ lɛ wä mal kɛ cay walɛ, cɛ ŋal ben. Bɛ lɛ wä mal cay takɛ 25 minutes ti ŋut, bɛ lɛ wä mal cay kɛ kɛl. Takɛ bun mɛ mis kɛ nɛn aŋa cɛ cu yɛ lɔŋ kɔ, la dɛ kɛ run waŋ tɛ, lɛ ti la wa thin kɛ run waŋ. So cɛ cu, cɛ wä nɛ bɔ kan kɛ 1 hour kɛ 2 hour yɛ nɛp cɛ wä kan, and then kar niɛn bä kɛ wä gat, rual kɛ, kɛ bä kɛ duel kɛ, ba nyarɛ mi tɔ nan. Nyaŋ kual a bɛ bɛ ŋä bɛ ker mä cäŋ go̱r na alaw bɛ ŋä jiö go̱r alaw kɛ cäŋ alaw dɛ mä kärɛ kayɛ gɔaa bɛ ŋä bɛ bɛ kuɔth thok dɛ jiö ŋä kayɛ. Ta ti na kɛ lat kɛ kɛ ŋa̱r wä bɛ kɛ kɔ yɛ ci Africa la jiö ŋa̱r wä ŋa̱r thɔŋ ni. Wä nɛ mɛ ŋa̱r bɛ bɛ ker kä ku bi duɔy jɛ bä. Cɛ yani biɛ duɔy bä kɛ lakin ŋotdɛ still bi ji̱ lar yɛn a ma̱th ji̱ nɛ nɛ rɔm. So it is very tough sometime. Jɛn dee lar yɛn ɔ bɛ jiö ni yɛ yɛn. Cuɔm rɔɔdun bi mal kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl mi cɛ tɛm yɛ dui̱r, please la yɔn ŋakä. Mi cɛ tɛm yɛ dui̱r la yɔn ŋakä. Mi cɛ tɛm mi ci kuey liɛŋ yɔn ŋakä cu jiɛn ni ji̱n bi dɛn tɔŋ bi la wula dɛn tɔŋ nyɛm dui̱r mi cɛ duɔ dui̱r yɔn ŋakä go̱rä bi ŋä jiök a tɔŋ nɛnɛ kɛɛrɛ wä diɛ ŋuan ciɛ dui̱r. Ɛŋä raan. Ɛŋä raan carɛ kɛ yɛ dee dueer dee mi jiɛ lat dee mi ci mɔ gua̱dɛ lat dee sometime dat bi ŋä correct bi ŋä jiök dee ŋä nɛnɛ ciɛ gua̱dɛ. Kɛ ŋä dee ŋä human being. Ci ŋän wun a la lo̱k wä ba correct. Cä lät ŋän kärɔa mɛ ruac jɛ mɛ ruac mɛ la̱r kɛ yɛ mɛ cä kɛ lät rɔɔd la̱r kɛ yɛ. Ŋän cä kɛ thul lɔc dee wä ŋa̱c kɛ. Lakin baba nyɔn ni kɛ lät yɛ raar wä jɛn kɛ mi a lät rɔɔd ni. Kä mi ci lät mi nan mi ciɛ kui̱ liɛŋ jɛn ɛn jɛ liɛŋ cä liŋ jɛ. Kä mi ciɛ kui̱ liɛŋ bi ŋä gɔr kɛ bi ŋä jiök kä tuaŋ kɛ bi yɔr kä tuaŋ ni ciɛ kui̱ liɛŋ kɛ bi gɔr kɛ bi ban jɔw ciɛ ram mi nan ni bany ŋä jɔw kɛ mi ci lät kɛ mi ci rɔ lät. Cɛ bany ŋä lap jɔw. So ci lɔ yɛ tɛth kɛ yɛ. Cɛ ci lɔ tɛth kɛ yɛ. Tɛ wundit ram kuaŋ advice kɛn. Wun ti ti gɔw la kuaŋ advice kɛn. Thaŋ kiɛn tekɛ Alaska, thaŋ kiɛn tekɛ kɛ Wisconsin, thaŋ wanɛ, thaŋ gat diel tekɛ kɛ Iowa wanɛ, thaŋ gɛ si ti ba ŋa advice. Takɛ my best friend mɛ mɔ gi sis mi la bä kɛ ŋa ba bi nyuur kɔn jɛ bɛ ŋa advice, bɛ ŋa lar wun nɛ what's going on exactly in life kɛ ta̱a̱n tekɛ na. So tɛn i̱ nyi ŋuan gua̱th ni diaal. I respect them. Ka I respect in ran kɛ ta̱a̱ maar ti gɔw. Te rul Bunyna, te kä Kenya, te kä Ethiopia, te kä, sorry, te kä Kenya, te kä Ethiopia, te kä Uganda. Manɛ maar kɛ wula pal kɛ kui̱dɛ bä ka thin. Wanɛ diaal kɔn in kä Egypt bä. Man cu diɛɛr a thin kä Egypt la yɔr ni ciaŋ. Ala man thu wur mi cɔal Ruey Peter, wur mi gɔaa lɔŋ bä, Ruey Peter Kuek. So takɛ a lot of, takɛ a lot of good friends. Cɛ jɛn. Ti gɔw, ti nyin gɔw, ti ŋa̱c kɛ ɣöö run kɛnɛ mɔlɛ. So mama mɔ diaal ci lɛr kä malɛ, gua ti tini ni diaal ci lɛr kä malɛ. Cɛ yɛ nɛr yɛ diaal kɔŋ mal, kɔŋ lual mal mi di lɔŋ. Kɔŋ lual mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, ci lɛr kä mal Rebecca. Ɛ show du nɛnɛ, you show up all the time. God bless you and God bless your family and God bless you wherever you are. Bi Kuoth bɛ ti ji̱ kɛɛl, Kuoth bɛ i̱ puɔth yɛn a gaat kui̱ yɛn dee jiön ku kɛ guurun kɛɛl, bi Kuoth bɛ puɔth kɔn tiath tɔ. Ɛn raan mi ci ŋa muc kɛ tham, bi Kuoth bɛ puɔth yɛn ji̱ Australia, wun mɔ yɛn kɛ star, mɔ yɛn star. Yɛn ni kɔn tiakä Europe mɔ yɛn star. Yɛn ni kɔn tiakä Europe mɔ yɛn star, yɛn ni kɔn tiakä Australia mɔ yɛn star. O video wi̱i̱ jɛ mɔ jɛ kɛ star live ɛn tɛt imɛ mɔ yɛn kɛ star. Raan mɔ yɛn kɛ star, yɛn ji̱ Australia cia dee ti lɔr cia mɔ kɛ star, mɔ cɛ ŋa kɛ star. Raan la mɔ yɛn star kä raan mɔ yɛn kɛ tham. All of them, I need them. Go̱o̱r kɛn ti diaal tɔ ko go̱o̱r star, go̱o̱r tham, anything mɔ ci jiɛ mɔ muc mɔ bi kam ŋa lɛlɛ and then bɛ nɛn. There is no problem. La wä kɛ jɔɔy ni walɛ kä timeline dä. Ɛn wä ca i̱ muc star nɛy ti mɛnɛ ŋa ŋun ŋa cɛ i̱ muc kɛ star, ŋa ŋun cɛ i̱ muc kɛ tham, ŋa ŋun cɛ i̱ muc kɛ tham ti mɛnɛ, ŋa ŋun cɛ i̱ muc kɛ tham ti mɛnɛ. Tham ni ku ti kɔn ci kueŋ kä diaal la wa kä wä nyɔk kɛ account ba kɛ lar ŋa. Ɛ wä ba kɛ telephone dɛ diɛn, iPhone dɛ dee mɛ wa telephone gat dɛ dee bɛ nyuɔth yɛ kuɛ la kuakä lat. Ɛn video wa tham nɛ kɛ kɛnɛ kɛn dee kuakä record, kuakä la lɛl bä kɛ lɛl. Ɛ mal ma di lɔŋ, mal ma di lɔŋ kä Kampala. Mal ma di lɔŋ, mal ma di lɔŋ ruɔn. Ruɔn ma thok mal ma di, mal ma gɔaa lɔŋ kä Kampala. So tari nyi ŋuan ba ŋa jɛ kä message kɛn. So lar ni live kä Kampala, lar ni live Rul Bunyna, lar ni live kä Libya, lar ni live kä Chad, ma ti kä Chad, bä lar ni live kä Egypt. Cu la duali kɛ wä biɛ lat. Ci ni ciötdu bi lat, mi gui̱i̱r mi lo̱w ni ciötdu. Lar tuɔ̱c na cu yɛ kä Egypt, la go̱rä bi yar, bi wä gat tɔaŋ, bi bany mɛ si jɔl ŋa kä tɛmɛ di kuën ji̱, ji̱n cieŋ mɛ di, ji̱n nyam mɛ tɔ, ji̱n ŋuɛt. Bɛ liɛŋ ji̱, ma bä luaŋ kɛ, bɛ lar kɛ public is fine. Ma lo̱n ŋa, bɛ ku luɔc ji̱ lam ŋän. Ɛ jɛ nɔnɔ, ma lo̱n ŋa bɛ luɔc ji̱ lam ŋän, kä ma lo̱n ɛ public and then bɛ lar kɛ public. Ko ŋä na ruac jɛ na, thini ŋuan muaŋ ɛ kɛ. Muaŋ cɛ pay muaŋ na, I become an open person. Tɛ mi raan yɔrä kä, bara mi ciŋ yɔrä kä, mi cɛŋ kuën ma kɛ wä lɔcdɛ. La jiön ni jɛ kalas ŋän kɔn a päl. Ko I don't need wä nɛ brand bɛ dirɛ, bɛ tu jal bɛ jɛ ra kɛ bɛ hot, kɛ brand bɛ lar mi ci bit lɔcdɛ bit jaw bi lɔc tɛɛr kɛ cɛ bi niɛn, cɛ la nɔ. Kä ji̱n bä cu i̱ go̱r wun nɛ ban gak kɔn ca gak cɛ i̱ go̱r. Nɛ diaal in ji̱ kɔn ca gak, in ji̱ thur di ji̱ kɔn ci la bä ŋa. Nɛ di ji̱ diaal la Bible guic nɛ kɛ spirit dɛ bɛ gara. Ta̱a̱ ŋuan kakɛ moc kɛ dirɛ, kakɛ moc kɛ, kakɛ friendship nɛ kɛn kakɛ request. La jɔar rɔ kɛ pal bä wä ram mɛ cɛ ca wä bɛ la my good friends, kä bɛ la advisor. Kuoth guɔ di nɛ luɔŋ ram la guic show, dhi ca kä bä ciöt lar kɛ show wä. A jɛ la ram mi gɔaa mi ŋa̱c run mɛ te mi ci mi ni kɛ backfire. Ram mi gɔaa mi run kɛnɛ mɔ dee rely on it kɛ dee ŋa moc kɛ advice cieŋ mi gɔaa mi dee ŋa moc kɛ advice nyam mi gɔaa mi dee ŋa moc kɛ advice ko gat advice diri jɛ gat. Advice diri jɛ kɛ wur mi di̱i̱t, advice diri jɛ kɛ ŋuar, advice diri jɛ kɛ ciek kɛ nyam mi kɛ dap kɛ cieŋ mi ci dap diri jɛ kɛ ram mi kɛ mɛ dap diri advice diri jɛ anywhere. Ŋä na ŋa all advice. A ji̱n gat, a ji̱n nyal, a ji̱n ciek, a ji̱n wur, a ji̱n dhɔl. Advice na ŋa jɛ kɛ na ran. So bi mal Kuɔth bɛ tekɛn, kä bia niɛn kɛ mal, kä bia but kɛ mal gua̱th.